No na, cov ntses peb tuaj tua nraum lawv tus dej nab mws nab teb yom. Loj tshaj plaws cov ntses no. Cov no lawv hu xas, xas yom cov no. Ntses no na, loj tiag tiag ntses no. Plaub tus, plaub tus. Loj tiag tiag na cov ntses no. Yog qhov nej pom no, cov no yog rho hneev tua xwb yom. Ntsia cov qhov hneev tua, cov qhov xub qwb no. Cov no yog cov txawj txawj tua thiaj tau na, cov tsis txawj tua ces tsis laib na. Cov no yog cov hneev tsis muaj zog heev, cov nplai no tua tsis to na, tua thaws xwb. Loj tshaj plaws cov ntses no. Cov no cov tsis kheev pom pes pom hav dej ntshai thiab yom, tsis tau luag tua tawm los thiab. Loj loj tshaj. No na, tus ntses loj, ntses pom vaj no yom, nws hais li ntawd na. Tus no kuj loj tshaj plaws na. Peb tuaj nyob rau ntawm tus dej nab mws yom, peb tuaj noj ntses ntawd, peb kuj cuab moos mag na. No twb muab tua ib hneev tsis laib ntawm qhov no na. Qhov sab tes no twb muab tua ib hneev raug dim lawm tsis laib. Nws yuav tua kuj tsis txawj tua thiab yom, tua raug no tsis laib. Ces thiaj li los mag moos na. Loj tshaj plaws tus ntses no. Nej pom no na, muaj ob theem qhov ntswg na. Ob theem qhov ntswg. Di ncau no pob zeb tuab cog no yom. Di ncau no pom no. Muaj peb tau tus ntses no. Koj twb tau ntag.